Laiv pib lais liaj lawm na. Zes liaj no yog tshib xauj ntau lawm. Puag nram no lawm na, cov dai dai kws nej pom no yog tag nrho lawm. Thaum los tod tus tso cov ntses liag tib koj puas nce tau tid os? Mab khiav puag tim ntug tim no lawm, deb deb puag tod na. Zes liaj no yog ib zeg xwb na, ib zeg rau roog xwb na. Peb tuaj saib maiv ntaus liaj lossis maiv hlais liaj na, cov no yog peb Hmoob na, cov no puav leej tsis nyob lawv qaum teb los xwb na. Lub maiv khiav puag tim no lawm na, rau qhov zes liaj no loj kawg nkaus li na. Tsis yog loj kawg nkaus, loj tshaj plaws, tsib xauj ntau li na. Lub maiv ces khiav khiav puag tim nej pom tim no lawm na. Ib pliag thiab ces rov los txog ntawm no na. Zes liaj ntawm no, zes liaj ntawm no, zes liaj ntawm no tsib xauj rau na, yuav los muaj rau xauj na, tshuav plaub puas tshis thiab ces muaj rau xauj. Ces sij hawm no ces tsheb pib ntaus los ib lwm los yuav tsheb ntawm no lawm thiab na. Cia saib tsheb ntaus lossis tsheb hlais tas lawm, saib tau pes tsawg caug hnab li kuv mam li muab thaij lossis muab tsuj rau peb saib na, saib yuav ntau npaum li cas, yuav tau ntau npaum li cas na. Zes liaj ntawm no ces yuav 196 tsiaum na, tshuav plaub tsiaum thiab ces yog 200 tsiaum lawm na. Zes liaj no yuav 196 tsiaum tiam sis yuav leej nplej na, thaum yuav ces cov nplej no tseem me me lawm. Peb nyiaj Nyab Laj ces yog 160 tsiaum, 196 tsiaum, tiam sis yog los mus rau nyiaj Amelikas lossis nyiaj Amelikas lossis nyiaj Thaib nyiaj Nplog ces tsis paub yog pes tsawg txhiab dollar na. Nej pab soj qab taug lw saib zes liaj no yuav tau pes tsawg caum hnab lawm. Zes liaj no rau qhov tsib xauj ntau liam ces peb xav tias yuav tau 100 ntau hnab no na, saib puas muaj na, yog maiv hlais tas saib los ntau npaum li cas lossis los pes tsawg caum hnab, kuv mam li thaij duab lossis thaij duab tso rau ib cag rau nej saib na. Ib tsoom phooj ywg na, sij hawm no ces cua loj loj li na, cua loj loj li, rov vij vij vwg vwg xwb na. Kuv thaij yoj yoj nej mam ua zoo saib ntawm hauv paus lossis ntawm thawj mus kom txog tom twg nej thiaj yuav paub tau tias peb nyob Nyab Laj qab teb no hlais nplej zoo li cas na. Ob tug kws no yog ob tug kws khi ncauj nab na. Quav nplej qhuav hlab kawg lawm, quav nplej qhuav tom lub pob tw ntawm no tuaj na. Nej saib saib zoo saib tas tas na. Nplej qhuav qhuav ces mas khiav yeeb cuag yus caj tsheb maiv xwb na. Nyuam qhuav khiav ib lwm thaub zes liaj thiab ces tau ib npaum no hnab lawm, hnab ntsuab vog li nej pom no xwb na. Tau ntau kawg lawm. Peb cov nplej no ces yog ua noj xwb ces noj tsis tas li na, yuav muag xwb na. Hlais lossis muab ntaus coj mus ziab ib hnub ces muag yuav nyiaj lawm xwb na. Peb cov no ces coob coob li na, sawv daws tuaj sib pab, sib pab tsav txhuv rau ntawm no yuav thauj mus tsev lossis yuav tsav saum tsheb loj thauj na, yog tsheb loj tsis tuaj thauj ces peb yuav muab mos tos lossis tsheb maiv thauj xwb na. Maiv hlais puag tom no lawm lauj. Peb noj tas tas ces cev tais khoob, cev tais khoob no puas. Qhib tsov puas muaj nqaij, peb fuam tsoom nqaij tas cev ib co kua dej rau. Peb tham nroo lawm, peb coob dhau los no ces peb tham nroo dhau lawm. Maiv pib hlais los txog tom no lawm. Sij hawm no ces yog 11 moos tau lawm na. Tsheb yuav pib hlais los txog ntawm no ces yuav los noj mov. Nqa su tuaj txog lawm. Cov no ces yog su na, nqa su tuaj rau lawv cov maiv, lawv lub maiv hlais liaj no lawm. Muaj txhij txhij txhua txhua kua txob kua zaub txhij txhua no na. Tam no ces peb nyob teb chaws Nyab Laj yav qab teb lawm, txhuv ces muaj hnab zoo li nej pom no lawm. Txhuv zoo li no lawm, muaj hnab daj vog li nej pom no lawm. Tam sim no maiv los txog ntua ntawm no lawm na. Maiv los txog ntawm no los nyuam qhuav khiav lwm tim ob na, lwm no yog lwm tim ob xwb na. Kuv los ntau kawg nkaus li na. Cov no yog peb cov kwv tij tuaj sib pab tsaws txhuv lawm. Peb tsis tau noj su na, cov txhuv no ces sib sib thiab yog ib tug ces nqa tau lawm, tiam sis yog peb tsis tau noj su ob tug thiaj kom nqe ib hnab na. Los ib pawg npaum no lawm na, tab sis nyuam qhuav khiav ob lwm xwb na, raws liaj no loj tshaj plaws lawm. Nej sim soj qab saib raws liaj no yuav ntaus tau pes tsawg caum hnab lawm, raws liaj no rau qhov loj kawg nkaus li lawm. Puag ntawm no, seev lees ntawm no ntawm puag nram nej pom nram no lawm, raws liaj no loj kawg nkaus li lawm. Kuv thaij raws liaj no rau nej saib, thov nej pab saib ntawm hauv paus los sis ntawm thawj mus kom txog tom ntsis saib raws liaj no ntaus tas yuav tau pes tsawg caum hnab lawm. Coj peb los mus saib los sis cia maiv hlais liaj los txog rau sij hawm no xwb na. Yog ib pliag maiv hlais tas tau pes tsawg caum hnab, tau pes tsawg pua hnab ces kuv mam thaij ntxiv rau peb tau saib txuas ntxiv mus na.